Oh iya. Sayang, itu bukan. Oke oke. Wis. Halo guys, selamat pagi. Suasana di pantai pagi hari. Nggak, aku nggak mau nih. Masukin aja, dia mau main air. Nitip ya sayang. Ya ada sepatunya. Kenapa? Mau main sepatunya copot. Ya mas tungguin sini ya. Ya. Mas, tapi aku belum bikin status. Tethering dong. Ada wifi nih. Oke oke.